Tôi quay kính đầu nha. Đây, hoa như này này. Rất dày hoa luôn. Hoa trên tận ngọn này. Mua thì lên nha. Ú, kính này. Pạt chỉ đua. Chỉ đua phải sẽ, ô, kính đau lắm sạch. Cái này nợ tí rồi. Đây. Hoa thì như này luôn. Thì bằng này thôi. Kính bằng này thôi. À, chơi đến ba tay.